If you have not subscribed, please subscribe. As you do so, may God bless you in Jesus' name, inshallah, amen. And for those of you that have subscribed, I pray may God grant you your heart desire this year in the mighty name of Jesus, amen. Uche Edochie has come out to speak. Oh, this man don vex ever since the mother gets home from the hospital. Yul Edochie have not even called the mother, neither did Yul Edochie visit the mother. You guys remember that it was when Josephine Edochie went to slap Judy Austin. It was the very same day, the morning of the next day, that Josephine was rushed to the hospital. Uche Edochie and his other siblings, they've been there for their mother. But ever since this thing take place, Yul Edochie has not been to see, Yul Edochie have not gone to see the mother. Neither did he call the mother to ask how is her health. Uche Edochie now, this family, we know when Lenchi Edochie was telling them that Judy Austin is nothing but a bad luck to the family. Judy Austin have come to destroy their family. They never believe Lenchi Edochie. Now, this is an example of what they are getting for them believing that Yul Edochie was right. Yul Edochie have started with them now. This is just the beginning. You guys know that Yul Edochie and Judy Austin, they are staying together now. So Judy Austin have all the power to manipulate Yul Edochie right now. The manipulation no be small. People dey look this thing say na play, say na child's play. A lot of people still dey doubt, say this thing no be kayamata, say Yul Edochie no good on you. My people, pray make person no do juju for person head. The person, man wey dem do juju for head, when he eat, chop, sleep for inside, my people, forget the story. Right now, make una see how this juju dey go far reach. People dey talk say make Yul Edochie abandon his wife and children. Hey, my people, the thing don spread so far. Yul Edochie character don spread so far to the extent since when May Josephine Edochie came back from the hospital, Yul Edochie no call him mama. Yul Edochie wey dey very close to the mother. Yul Edochie wey if you no see him mama one day, if you no call him mama one day, no fit stay. This is the time now that Uche and his other siblings, they have known that Judy Austin is a really bad luck to their family. Una know say Uche mouth no good. Uche must talk. Though the other ones, they kept quiet. They know that something is wrong somewhere. They did not come outside, but Uche used this opportunity to come outside, make Judy Austin for hear. According to Uche Edochie, he said he's really disappointed in Yul Edochie. He said he cannot believe that Yul Edochie have to go to this extent because of a woman to abandon your own mother. Your mother came to your house, slapped your wife. Is that why you are angry? Even if you are angry, when you hear that your mother was rushed to the hospital, why didn't you even come to the hospital? Or if you are not, if you are busy, why not even a phone call? Till now, Yul Edochie have not called Josephine Edochie. He just dey try. Judy Austin is just trying to cut Yul Edochie off all his family. My people, no be small thing o. First, he start with May Edochie, start with the children. Now he don enter the siblings. From the siblings, na the mother now. Hey, my people, no be small thing o. This native doctor wey dey work for Judy Austin, abeg take am easy o. You no born, you no get children. Eh? Can somebody do this to your children, or somebody do it to your sisters or your relations? My people, this one don too much. Uche Edochie said he's really disappointed in Yul Edochie. That Yul Edochie went too far. Yul Edochie went too far. What he's doing is not good. Like, the mother is really heartbroken. Though the mother is sick, the mother is okay now, is getting better. But according to Uche Edochie, letting us to know that no matter how the situation is, mother, they always still check and see if their son is there for them. So this is what they are trying to cover, by saying that Yul Edochie is not too fine, that he will come when he's fine. Like, they are trying to tell the mother different things for the mother not to start thinking that maybe she did something wrong or something, or she offended Yul Edochie somewhere, because maybe the mother is feeling guilty. Maybe she's feeling guilty that she went to Judy Austin house to slap her. So right now, Yul Edochie don show us say anybody wey tamper with Judy Austin will become an enemy. For Yul Edochie to do this to his own mother, abeg, my people, make we forget story. Story don end be that. The story don end. How can Yul Edochie go to this extent, abandoning his own mother because of kpekus again? Na wow. And una know say this Yul Edochie, different things na dey operate for him head. Different things na dey operate for him head. He never see head for Judy Austin. He went to carry third side chick. Who know what that one is still operating on his head? Na God go save this Yul Edochie o. The only person I pity is the mother, the poor mother that is going through pains now. The poor mother that is going through pains because of Yul Edochie. All those things started because of Yul Edochie. If Yul Edochie have listened to the mother, If case for no reach like this, because according to Lish Edochie, said the mother was the only person that was saying that this thing will not end well. Judy Austin and Yul Edochie will not end well. You cannot break somebody's heart. You cannot put somebody in tears and you want to end well. The mother was always telling Yul Edochie this. Now you guys know that Judy Austin never liked Josephine Edochie. She has always been against Josephine Edochie because Josephine Edochie never accepted Stadike. Josephine Edochie never accept. She not even accept Judy Austin. The Stadike wey the husband said she never. They said when Pete Edochie was blessing Stadike, Josephine Edochie left the parlor. She said she cannot be part of evil. She cannot be part of this rubbish. She left there. So that anger is still inside Judy Austin. And the day that Josephine Edochie went to Judy Austin, she led Judy Austin to know that she will never accept her, even she and her son, and they will never be accepted into the Edochie's family as long as she is alive. So right now, Josephine and Judy Austin, they are not friends. They are not best of friends. They don't wish themselves well. So now Yul Edochie don support Judy Austin again to fight against the mother. This is what his siblings, they are asking him. They are asking him, Yul, come out and tell us what you think. If you have abandoned your mother, if you have abandoned your family, let us know what you have done so that we'll know how to talk to our mother. You cannot just come and abandon your mother because of a woman. Uche Edochie is really angry with Yul Edochie. He even went to the extent telling Judy Austin that if they find out that she is responsible for Yul Edochie not coming to see their mother, that Judy Austin will hear from them. Uche Edochie don vex o. Hey, Uche Edochie that was supporting Judy Austin, he don vex now. He don collect from Yul Edochie. Yul Edochie is now showing them the kind of person he is. When Lish Edochie was telling you people that we all should put hands together to fight for May Edochie, to push this woman, which is Judy Austin, off the life of Yul Edochie, una think say Lish Edochie no want the betterness of his own brother. You people thought that after all, there is a son there called Stadike. Let's just accept her. Okay, Judy Austin don dey show una character now by collecting Yul Edochie totally from the mother and from even the siblings. Imagine what Judy Austin is doing right now, even as the whole family, the mother, the whole family gather with the mother, and she know definitely that this woman is not feeling fine. She advised and manipulated Yul Edochie not to go and see the mother. It is all the handwork of Judy Austin, because it's Judy Austin that is manipulating Yul Edochie. Now the family and the siblings of Yul Edochie, especially this Uche Edochie, e eye don clear. They say Uche no believe e eye that Yul Edochie can do this, because he said the Yul Edochie he know, ha, he cannot never do this. That was the Yul Edochie you know. The Yul Edochie that is working now, the Yul Edochie you know now is under charms and kayamata. Better voodoo they take baff am. Better voodoo, but they give am eat, give am chop. So take they wash, give am take drink. So the Yul Edochie you people are seeing now is the Yul Edochie that Lish Edochie was advising you people that we should work hand together. Una refuse. Una, all of una don dey collect one by one. Imagine pikin cannot even call the mother to see how the mother is faring, all because he slapped your side chick, which is Judy Austin. So my people, people should leave your comment in the comment section o. No be small wahala for this family. This family, na God na go save all of them, because what they are going through now is very tough. Imagine this kind of situation. Their father now never talk anything put. You know their father, that one na last talk na him dey talk. Their father have not said anything, because according to all his grandchildren, they are angry with him that he is the one that caused the whole problem. If he has stood up as a big grandfather, they used to call him, this whole thing wouldn't have happened. He is the cause that the name Edochie is being dragged to the mud by just a woman called Judy Austin, wey no even get value, no even get class, no even get anything. See the kind of person wey just come draw the Edochie name into mud. I beg my people, make una leave una comment for the comment section o. I go see una for my next video. If you know you've not subscribed, please subscribe, subscribe. I say this one, may God bless you in Jesus' name, inshallah, amen. Thank you for watching.